et ma mõtlen, et kas te veel jaksate natuke kuulata? Võib natuke sirutada selga ja jalgu ka. Et minu nimi on Piret. Ma mõtlen ja kuulan siin eelnevad ettekandid ja mõtlen juba, et noh, mis põlvkonnast mina tulen. Et kas ma olen juba ka nagu, ma juba mõnikord tunnen kuulates neid uusi võimalusi, et ma olen ka juba täiesti keskajas, sest mina mõtlesin, et ma kutsun teid joonistama. Siis ma mõtlen, et noh, õnneks ma näen, et on kõigil paperid ja pliiatsid olemas. Ja minu mõtted täna on ühelt poolt hästi palju mõjutatud sellest, mis on siin täna hommikul räägitud, sest mina täiskasvanute koolitaja ja andragoogina mõtlen hästi palju siis, et noh, mida see siis nüüd kõik tähendab. Ma küsin nagu, et so what? Et kui kõik need asjad siin toimivad meie ümber, et mida mina siis tegema pean? Jah, et ma olen koolitan, ma õpetan ülikoolis, olen jalgupidi Tallinna ülikoolis ja andragoogika tudengid õpetan. Ja minu valdkonnad on hästi erinevad, et kus ma toimetan. Ja siis ma ka küsin, et noh, mida ma nüüd tegema pean? Et kuidas mina täiskasvanuna selles ees kõik nüüd kohanen ja kas ma pean kohanema? Nii et ma püüan siis rääkida täna tõesti pigem võib-olla selliselt mõtisklevalt, et ma esitan mõned küsimused ja need on lihtsalt selleks, et peegeldada ise ennast sellega, mis me oleme täna hommikul kuulanud ja võtke seda ettekannet ka kui peegelpilti, et vaadake, kas on mõned küsimused, mis suhestuvad mõnele, mis tahaks vastu vaielda, et see võimalus on ja võib-olla just vaadata, et mis see minu koht siin on, ehk siis mõned isiklikud mõtted õppimisest ja ise endas kui õppijast ja millised oskusi siis võib-olla tulevikuks vaja on. Aga alustame sellest jaamast joonistamisest, et noh, kas te olete valmis võtma pastaka ja pliiatsi ja joonistama ise ennast. Et vähemalt on oluline, et teil on pastakas paber olemas. Ja ma loodan, et me jõuame oma ettekandes joonistamise juurde ka, aga me sellega kohe päris ei alusta. Aga ma kasutan ka oma töös joonistamist ja ma toon ja alustan ühe näitega. Ma märkan seda, et joonistamine tekitab inimestest tohutult palju selliseid erinevaid emotsioone. Et kui öeldagi, et nüüd hakkab joonistama, siis sa juba märkad inimestes, et osad nagu juba istuvad allapoole, sest nad noh, tegelikult nagu ikkagi väga ütlevad, et nad ei taha joonistada. Siis mõni ikkagi sosistab oma naabrile, et jälle mingi joonistamise ülesanne, ma ju ei oska joonistada. Ja siis ma mõtlen, et huvitav, et kus see nagu tuleb, et miks meile tundub, et me ei oska joonistada. Sest kunagi me alustasime, ma vaatan ka teie toredaid joonistusi siin 5-aastased, kaunid joonistused, eks ju, ja tundub, et kas ma tahama küsida, kas ta oskab joonistada või mitte, siin on Gregor, no kuidas tundub? Oskab joonistada väga hästi ja miks siis meile tundub, et kui me kritseldame, et siis see ei ole piisav. Et üks selline mõte, Julia Cameron, ta on loovuskoolitaja ja temalt selline mõte, et me ei tee asju enne, kui oleme kindlad, et me oleme selles perfektsed. Mulle tundub, et joonistamisega on sama, et ma hakkan siis tegema, kui ma olen perfektne. Ja ma mõtlesin täna nendele ettekannetele, nendele uutele keskkondadele, et võib-olla on sama moodi, et ma enne ei hakka kasutama mingit uut keskkonda, kui ma ikka tunnen, et ma olen jube hea selles, et ma olen perfektne. Et siis ma võtan selle Twitteri ette või ma ei tea Facebooki, kui ma ikka olen perfektne selles. Võib-olla meil ongi selline perfektsuse illusioon, et siis, kui kõik on hästi ja ma ja suurepäraselt saan hakkan, ma hakkan millegi katsetama. Aga vaatame edasi, no mis on pildil? No mis te näete siit? Jälle üks 5-aastane on selle joonistanud. Tundub jällegi, võib küsida, et kas oskab või oska joonistada, kritseldab. No mis te näete? Näete midagi? Kevad tuleb. Kassi ka, on ju. Midagi näe, kui hakkad vaatama, on värve. Ja mõni võib vaadata seda ühte kritseldust. Ma arvan, et minu looming on ka umbes samaväärne kui see 5-aastane kritseldus. Ja mõni näeb selles suurepärast kunsti. Eks siis üks Vancouverist pärit kunstnik Wendy Zhao, tema siis interpreteerib need joonistusi ja püüab sellest anda nägu ja teo ja muudab siis laste unistused reaalsuseks. Et tegelikult see pilt oli ühe lapse unistus oma lemmik mänguasjast. Nii et mulle ka teile ülesanne, et oma võtke oma need vihikud ja püüdke nendes ka siis teha need unistused reaalsuseks. Ehk siis, et sa olen alati nagu vaatenurga küsimus, et mis on nagu perfektne ja me võime näha ka väga ootamatudes olukordades väga ägedaid lahendusi.
Ja mina küsin ka, et kas õppija ehk täiskasvanud õppija on muutumas, et kui kõik muutub meie ümber, need vidinad siin ja seal ja ühel hetkel tuledki juba sulle pannakse seal ukse peal mingisugunegi jubin külge ja juba transformeerub teadmine sinusse endasse, et mida see siis tähendab? Et eelmine nädal oli see, kui Kristjan Porti kuulesin, ma hästi imetlen tema võimet näha seoseid ja see, kuidas ta räägib. Ja mõned sellised mõtted, et võiks ka küsimus, et need oleme meie, et kuidas on, et ühelt poolt me oleme vanemad tõepoolest, et kui sa näed seda õppimise ruumi, siis me muutume sel, mitte bioloogiliselt vanemaks, aga me õpime väga erinevas vanuses ja eas. Ja kuna eluiga pikeneb, siis on väga ilmne, et 80-selt, 90-selt me võime ikkagi kohtuda siin ja jälle rääkida uutest võimalustest. Et mida see tähendab? Me oleme valivamaks, muutume, me juba otsustame, kas me osaleme või mitte. Et juba jõuame sellesse hetkesse, kui tulevad õpperuumi inimesed ja pakivad tunni aja pärast asjad kokku ja lähevad minema, sellepärast, et nad ju teavad kõike või vähemalt nad usuvad, et nad teavad kõike. Mis see siis tähendab, et kui, ma ei tea, kui korraldajad, ma ei tea, Egle siin promoda seda, et võite ka ju oma kaks jalga minna kuhugi mujale, kus on palju ägedam, sest ma ei tea, mille mõnede jaoks on see, mis ta kuuleb siin praegu põnev ja millegi jaoks mitte. Väsivam, stress jookseb uksest aknest sisse, eks ju, et aasta lõpp on, no mitu aruannet on teha, eks ju, me oleme ka stressis ja siis siin pannakse veel terveks päevaks ja ruumi 5. detsembril, eks ju, päris õudne, sest sa tead, et koju lähed, siis sa nagu öösel hakkad seda tööd tegema, mis on tegemata. No virtuaalsusest on täna hästi palju juttu olnud. Mina mõtlen, et jumale, kui ma ei ole kõikides nendes keskkondades, mis siin, ma ei tea, mis tubuud ja minu jaoks täiesti ma pean hakkama nüüd koju minema ja seda kõike vaatama, eks ju, mis siin kõik olid need keskkonnad, kuhu ma oma loengu järgmine kord panen, ma ei tule järgmine kord lihtsalt sellepärast, et ma lihtsalt saadan teile lingi ja te võite koos vaadata seda keskkonda. Ja ma mõtlengi, et jumale, kas ma olen juba nagu, noh, kas ma olen juba kiviajast, et ma ei ole seal keskkonnas, et kui kõik on, et mis siis saab? Mul läks arvuti umbes nädalapäeval tagasi katki, no täitsa õudne sellepärast, et sa järsku ei saa osaleda elus, noh, ei saa osaleda, sa juba oled nagu kaotaja sellepärast, et sul ei ole juurdepääsu nendele võimalustele, mis sul on, eks ju. Ehk mis see siis nagu tähendab? Ja isiklikkusest on ka täna hästi palju juttu olnud, ehk mida see tähendab, et kui me räägime isiklikkust või personaliseeritud õppimisest, et mis see tähendab siis, kui sul auditoorium on 80 nagu praegu, või minul on ülikoolis väikse gruppid 12 inimest ja mulle tundub, et ma ikka ei ole jõudnud veel isiklikult lähendale neile. Sellepärast, et tundub, et ei jõua, võibolla see on minu enda mõttes kinni. See, mida räägitakse täiskasvanu õppimise kontekstis hästi palju on see, et täiskasvanud inimene, millegi pärast arvatakse, et noortel või lastel ei ole kogemusi, et me kogeme hästi palju ja mulle tundub, et nendes maailmades, kus me täna liigume, see ongi nii, et me kogeme hästi palju ja ma küsin, et mida see tähendab, et kui mul on hästi palju intensiivseid kogemusi. See kindlasti on muutunud, et me tahame jagada kohutavalt palju. Iga väike üllatus või sündmus me kohe postitame selle ja siis sa saad hästi palju kas laike või mitte laike ja kui sa saad hästi vähe, siis sa kohe mõtled, et kuule, et ei olnudki väga äge kogemus, et mis see siis tähendab, eks ju. Et me tahame jagada, see vajadus on kohutavalt suur. Aga teiselt poolt mulle tundub ja mida ma märkan inimeste puhul, kui ma saan nendega füüsiliselt kokku, on see siis klassiruumis või kusagil mujal, et me ikkagi oleme hästi palju segaduses. Me tegelikult ei tea nagu, et kes me ise oleme, mida me tahame ja me oleme hästi palju üksi, vaatamata sellele, kõik need võimalused on. Ja siis tõusetubki see, et noh, mis see inimene siis nagu tahab, mis see täiskasunud inimese loomi jälle otsib. Et me pidevalt nagu püüdleme ja tahame jõuda kuhugi. Et vähemalt meie Eesti ühiskonnas küll, et kogu aeg tundub, et noh, miskit on veel ümber nurga, mingi parem võimalus ja ma lähen ja proovin teada saada, mis see on. Et see näge, et meil on nii palju kogemusi, jeerun, kui mina mõtlen ka oma elu, ma ei ole, ma olen 33-aastane kõigest, et selle aja jooksul 10 aastat tagasi minu kodukülas näha mustanahalist oli ikkagi tõeline sensatsioon ja kõik arvasid, et ma olen püsti hull, kui ma toon mingi mustanahalise oma sauna, et või vaadata, kuidas minu indoneesiases sõber esimest korda nagu suusatab, siis kõik terve küla jooksis kokku ja vaatas seda ilmaimet ja nüüd täna on see juba nagu nii ilmne, et see kõik ongi hästi maailm suuremaks ja rikkamaks läinud ja ometigi mulle tundub, et need kogemused seavad meid ka raamidesse,
et ühelt poolt me siis jooksemegi uute kogemuste järele, me ei ole eelmist veel nagu läbi seedinud või mõtestanud, et mis me sellest saanud oleme, juba oleme järgmise nii-öelda ukse taga. Ja mulle tundub vähemalt, mida märkan, me oleme hästi rahulolematud. No inimesed jooksed kokku, sa küsid, kuidas sul läheb, siis sa saad sealt tohutult palju sellist nagu rahulolematust. Et miks me siis nagu ei ole õnnelikumad kõikide nende võimaluste kiustamist siis on. Ja meil on selline ebapiisavuse tunne kogu aeg. Me hommikul hakkame üles, ütleme, ma ei saanud täna piisavalt magada, eks ju. Või et issand jumal, ma pean seda ettekannet ja tulema tegema. Mul ei olnud ju piisavalt aega seda ettevalmistada, mul üks päev oleks ju alati olnud. Me kogu aeg jookseme sellises ebapiisavuse nagu tundes. Siis kuule, kuidas targad inimesed räägivad nendest uutest tehnoloogilistest võimalustest. Mul on juba ebapiisavuse tunne, et ma ei tea kõik neid asju, ma ei kasuta neid õppimise seisukohalt ja mõtlen, et kas ma peaksin oma ameti maha panema, on ju. Et selline selliste kuidagi segaste tunnete kohal olen ja samas ma küsin muidugi, et aga inimene püüdleb millegi poole, kogu elus loodus püüdleb millegi poole, et vaadates ka välja, iga puu või taim tahab olla võimalikult palju see, kes ta on ja inimesega on ju sama, ehk mille poole me siis püüdleme. Ma ise olen enda jaoks defineerinud, mina tahan lõputult läheneda ise endani, et ma arvan, et igas ühes meis, minus, ma olen hästi uudishimulik, et mis minus veel peidus on, et mis ägedad anded võib-olla on kusagil varjus ja kui need saaks ära kasutada oma elueas, siis oleks äge, siis ma saaks öelda, et on ikkagi põhjusega tulnud siia maamuna peale. Ja ma arvan, et see annete ülesleidmine, et mul on nii kahju vaadata, kuidas nii noored kui täiskasvanud minu ümber, et me nii vähe kasutame oma andeid, me oleme tohutult andekad, nagu inimestena ja see on nii pisike osa, millest, mida me kasutame, mina kaasa arvatud ja ma väga loodan, et kõikide nende virtuaalsete võimaluste puhul me pigem nagu liigume ka selles, et aidata läbi selle võib-olla siis need anded ka üles leida. Sest minu jaoks elus ja õppimises ja täiskasvanute toetamisel on ikkagi see, et loeb see, mis oma talendiga teed ja kas sa oled seda üles leidnud ja seda kasutad. Ja selle ande toomine igas eluvaldkonda, et minu jaoks vahepeal on käärid, et ka koolitussituatsioonis sa näed väga ägedaid inimesi ja kui ma küsin, et kas sa kasutad seda, mida sa teed siin koolitusega oma töös, siis nad sageli ütlevad, et ei, et töökohas ei ole see võimalik, et mind vaadatakse kui veidrikud, kui ma lähen ja kasutan näiteks mingid loovamaid lähenemisi seal. Et kas ja kuivõrd meie töökeskkonnad ja elukeskkonnad võimaldavad meil olla see sama mänguline, nii nagu me näeme sellest uuest põlvkonnast, kes tuleb, eks ju. Ja see talendi leidmine, see on ka ju pidev katsetamine, nii ruumis sees kui ka ruumis väljaspool ja leida üles oma veidrikutes kaasased, et väga toredad ja ägedad inimesi on ümber, et ja võib-olla selle asemel, et rääkida nende inimestega, keda ma juba tean, et rohkem luua kontakti nendega, kes on väga teissugused, et sellepärast ma naudin neid kulgemisi suvistel ja talvistel Eestima teedel ja kuskil külapoe järjest peatumises, siis sa vaatad, et millised inimesed elavad ja kuidas nad elavad ja mis neilt mulle õppida on. Mida ma ise soovin õppida, ma mõtlesin niipidi rohkem, et mis on need oskused, mis mulle tunduvad, et aitavad võib-olla mul ikkagi ellu jääda. Et see sama leidlikus, et pidevalt nutikalt läheneda ja ma arvan, et mul tuleb see välja ka, et isegi kui ma oma õppetöös kasutan vähe igasuguseid neid vidinaid, siis ma arvan, et ma suudan jätkuvalt luua ka seal koha peal füüsiliselt väga leidlikke lahendusi. Aga ma tahaks seda edasi arendada endas. Mulle tundub, et see oleks äge eksperimenteerida igasugust asjadega. Nii et ma arvan, et see on üks valdkond, millele ma järgmisel aastal keskendun. Tähenduse loomine. Et see natukene võib-olla haagub sellega, mis ka Kristi rääkis, et see, mida mina märkan, on ka, et kuna infot on nii palju, ehk inimesed oskavad lugeda, aga nad ei saa aru, mul tuleb tudengid, nad on loonud läbi artikli ja kui ma küsin, et noh, mis oli kolm ägedat mõtet seal, siis nad on juba unustanud selle. Nad nagu juba ei mäleta, mida nad nagu lugesid. Ja me loeme küll, meil on nagu informatsioon laua peal niimisi paigas, aga me ei saa aru, mis see tähendab, mis see öelda tahab. Ja tähenduse loomine, eks see sense making või meaning making, eks ju. Ja olla selles juures ka nagu kriitiline ja näha neid seoseid. Et meil on üha raskem näha seoseid, kuidas kõik asjad oma vahel seotud on. Et me nagu kogume neid pusletükke, aga siis ongi hea, kui keegi tuleb ja ütleb, et aga siin mina näen seda mustrit ja keegi suudab seda sõnastada ja paneb veel visuaalsesse keelde ka samas.
noh, eneseteadlikkus ehk minu see pidev tunne, et võiks oma andeid maksimaalselt avastada ja katsetada ja panna neid ükskõik millisesse eluvaldkonda. Et kui ma ikka olen suurepärane kokk kodus, et mida see siis tähendab minu töökontekstis. Ja koosloomine, et ma pigem ei kasutagi sõna koostöö, sest ma arvan, et koostöö on võib-olla minu jaoks selline teise tähendusega kui koosloomine, mis on tõesti see, et me tuleme kokku, me jätame oma egod kuhugi tahaplaanile ja me vaatame, et mida oma selle andekuse baasilt, oma huvi ja kirebaasilt oleks võimalik luua ja töötamine endast targematega. Võib-olla need on siis juba see põlgond nii-öelda pärast meid, et kes on juba andekamad kui selles, kus nad tulevad. No joonistame siis, jah? Nüüd oleme valmis joonistama. Et me ühe lihtsa harjutuse siia enne lõunasse. Ja mõtlesin, et joonistada ise ennast õppijana. Et võiks mingi paber olla. Ja ma teen hästi lihtsalt. Mõtlesin, et ainult 4 elementi võite kasutada esialgu. Sellest siis võite ise ennast joonistada. Et ringi oskad kõik joonistada, ring. Ja siis selline pikk joon, võib-olla siis võiks üks kolmnurk olla, võib-olla 4 nurk ka, see on 4 nurk, ma igaks ütlen öelda. Et olge head, joonistage ennast neid 4 elementi kasutades. Ise ennast õppijana, siin praeguses hetkes. See võib olla see, kuidas ma tunnen, mis selline emotsioon minus on, mis mu keha ütleb mulle, millised meeled on kuidagi aktiveerinud. Ja siis 4 elementa, hästi lihtsaks teemade selle joonistamise. Et üks ringist, 3 nurk ja 4 nurk. Ja kribage selline, ärge mõelge väga palju, see peab kohe usaldage seda pastakat, et pastakast kohe tuleb midagi sellist. Et vahest ei ole väga palju vaja selleks, et joonistada ise ennast 4 elementi. Nii, ma kohe vaatan, kellel hakkab siit valmisma, kuna ma tean, et kohe juba lõuna on juba valmis ka mõnel see. Aga ei ole, jah? Noh, vaat, see on andnud üle. On mõned valmis, väga head. Need, kellel on valmis, sa vaatakas, on naabril on ka valmis. Vaata, inimesel mõeldi pikka võrrelda, kas naabril on ka juba see joonis valmis. Väga kena, sinul on. No, palun, ole hea joonista ka, oled valmis kribama. Tuleb, sa ootad seda nagu hetke. See on alati see, kui öeldakse käsu peale, et tee midagi, ei taha üldse nagu teha. Nii, aga ole hea, vahetage naabriga ära, kui sinu kõrval on üks naabril. Anna naabrile see pilt. Ja naabri ülesanne on siis seda täiendada. Pange sinna midagi juurde, mingi äge vidin ja võib-olla juba võib hakata muid asju ka kasutama. Ma ei tea. Pange sinna midagi juurde. No, mulle meeldib ikkagi neid tähepoisse. Võib-olla sa tahad siin mõtte mulli teha talle. Ja oh, et väed mõtted, mis sa oled saanud. No võib-olla võiks juuksed ka vähe teha, on ju. Võib-olla mõned silmad kõrvad juurde teha. Ja kui sa oled täiendanud oma naabri pilti, anna seda talle tagasi. Vaata, mis sellest saanud on. Ja kes on julgenud? Vaat see on ka see, kas ma julgen oma pildi ära anda, sest see on jällegi see, et sa loobud mingist oma kontrollist. Aga selleks, et elus mingid suurepärased asjad sünnida võiks, on aegalt vaja seda teha, et loobuda oma kontrollist. Et sa annad ära selle pildi, sa jagad seda ja vaata, mida teisel inimesel on sellel nagu juurde lisada. Ja vaatame, kuidas sellest võiks saada ka mingi kunst. Ja võib-olla see koos loomine ja koos õppimine oma tudengitega või õpilastega ongi midagi sellist. Et see sama Mika-Angela Hendricks on siis üks kunstnik, kellega juhtus see lugu, et tema tütar otsustas, et vaja ema pilte täiendada. Ta võttis siis ema nii-öelda visandid ja hakkas siis sellega mängima. Ja alguses ema oli hästi vastu sellele, sellepärast tema arvas, et tütar tuleb ja rikkub ära tema loomingu. Ja tema tütar, kes oli siis 4-aastane, siis ütles, et tead, et kui sina jaga seda asja, siis ma lihtsalt võtan ära selle sinu käest. Ja ta hakkas lisama, ehk siis, et kui ema teeb sellised pillid, siis 4-aastane laps joonista midagi juurde. Ja sellest sünnib täiesti uus kunst ja uus looming.
Ehk siis aegalt võiks ka need oma pillid ja asjad ära anda, vaata, mis teine sinna juurde lisab ja võib-olla sünnib sellest hoopis midagi teissugust. Ja see sama koosloomine saab nagu sündida, sõltumata sellest, kui vana ma olen ja kellega ma koos teen. Ja ma mõtlesin, et siia lõppu, et mis on need kolm küsimust, mida ma jätan teile siis mõtisklemiseks, et võite oma portree juurde kirjutada ja lõunalauas, kui teile millestki rääkida ei ole, siis rääkige sellest, millest teiliselt suurepärane olete. Mis on see, mida elus veel proovida tahaks? Et kui tõesti ei oleks mingisuguseid raamega piire, siis mis on see asi, mida ma elus veel proovida tahan? Alates langevarju hüppest või võib-olla tõesti on see aeg, et võtan selle aasta vabaks ja lähen selle nii-öelda sabbatical year, eks ju. Lubage, arvutijat on koju, ma kujut ette, kui nagu aasta aega arvutit ei kasuta, jeerum, mis see võib olla, eks ju, põudne, ma ei tea. Ja millel lasta minna, ehk mis on võib-olla need vanad asjad või ka enda need piiravad uskumuse, millel lasta minna, et eks mina pean ka siis jätkama seda tööd, et laskma minna, et võib-olla ma ikkagi suudan need uued virtuaalsed vidinad endale selgeks teha ja kasutada neid oma töös. Et need olid minu mõtted siin hommikul, et kõige selles muutuvas maailmas võib-olla vaadata korraks siis endale ja küsida, et kus ma siis olen ja kuidas ma ise suhestun nende uute asjadega ja milline õppija ma ise olen, et kas ma jooksen ja kas ma pean alati jooksma kõigega kaasa, et võib-olla aegajalt ongi äge mõelda, et ma olen see kõige, maailma kõige parim koolitaja või õppejõud ja ma ütlengi nii, et jah, meie saame näost näkku kokku ja virtuaalses maailmas kohtud sa kellegi teisega. Et aitäh teile osalemast!